Эһигини эҕэрдэлиир Тойбохойдооҕу Ньургуһун оҕону сайыннарар киин. 2017 сыллаахха кырачааннарга анаан Сатабыл технопаарката аанын тэлэччи аспыта. Технопарк соругунан буолар, оҕо удьуор хаанын учуоттаан, билиҥҥи үөрэх сайдыытыгар сөп түбэһиннэрэн, оҕо бэйэтин бэйэтэ сайыннарар услуобуйатын тэрийии уонна сайыннарыы. Анал хосторунан сылдьан оҕо бэйэтигэр сөптөөх дьарыгы талан, интэриэһиргээн, умсугуйан дьарыктанар. Сатабыл технопаарката бу оҕо айар-тутар, толкуйдуур, үтүктэр, алтыһар, инники идэтин таларыгар суолу ыйар территория буолар. Эһигини технопарк устун дьаарбайыыга ыҥырабыт.